Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Manipur laga Churachandpur district laga court pra Meitei Leepun laga chief Pramod Singh ke controversial statement opor non-bailable warrant issue kurishi. October 8 tarik Arabella Boys Hostel, Chasingre Tura NEHU campus te Naga students ke alleged ragging hua to Angami Students Union pra condemn kurishi. Self-styled President Kuki National Organization PS Haokip pra likha kitab Zalengam to Nagaland Zeliang People Organization aru Kuki Inpi Nagaland pra reject kurishi. 2023 Men's One Day International World Cup te sob manu anticipate kuri kena thaka India Pakistan laga match to aji Narendra Modi Stadium Ahmedabad te shuru hoise. Manipur laga Churachandpur district laga court pra Meitei Leepun laga chief Pramod Singh ke controversial statement opor non-bailable warrant issue kurishi. Court te ahibole bar bar notice dia pichete bi appear na kura nimite court laga judicial official pra warrant issue kurishi koi kena Hills Journal pra report kurishi. Singh to alag alag groups majote enmity promote kura, defamation aru public khan mischief hobole promote kura laga statement kura nimite accuse hoi kena ase. Nagaland Pradesh Congress Committee Public Grievances Department pra South Chang College issue opor immediately resolve kuribole demand kurishi. Meshenlo Kath aru secretaries Nedivi aru Esther There pra Chang Students Conference pra South Chang College students laga rights nimite movement shuru kura opor tai khan laga full support janai dishi. Tuensang, Noklak aru Shamator district te khali ekta government college thaka nimite tai khan South Chang College laga bus demand kura aru 7 kilometer stretch biya rasta condition to sai dibole mangi thaka to ekdam ignore kuribole na paribo koi kena janai dishi. Tai khan bi point out kurishi ki college to principal nathaki kena chuli ase. Etu ekla nohoi kena subject lecturers bishi missing ase koi kena janai dishi. Tai khan pra government ke kiman jaldi pare issue etu opor measures lobole janai dishi. October 8 tarik Arbella Boys Hostel, Chasingre Tura, NEHU campus te Naga student ke alleged ragging hua to Angami Student Union pra condemn kurishi. Incident opor khushi napai kena ASU President Chrisam Thale, David Mary aro Grievances Cell Convener Tejal Hoku Thomas Khawakre pra koishi ki etu incident pra Naga students khan ke threaten kura ekla nohoi, hoile bi educational campus te human rights violate bi kurishi koishi. Perpetrators khan ke befitting action lobole union khan NEHU University ke koishi aru culprits khan ke relevant laws te book kuribole law enforcing agencies ke appeal kurishi. Matter to authority khan laga notice aha pichete bi authority khan eku action na loa opor ASU shock ase koi kena janai dishi. North East laga sobse reputed institution to ragging encourage kuri ase koi kena ASU pra etu incident opor union pra question kurishi. Etu time te North Eastern Hill University Tura campus pra incident etu opor probe kuribole Professor Lucy Zehol, School of Human and Environment Sciences pra lead kuri kena fact finding committee form kuri dishi. Report hisab te incident to October 8 tarik morning 1:30 nishina time te hoishi koishi. Victim juntu Naga student ekta Department of Agribusiness Management NEHU Tura campus te ahi kena tai laga first din ase. Students ke tai laga seniors khan pra abuse kurishi aru ragging to communal thakishi koi kena report te koishi. Report hisab te seniors khan pra taike Hindi pra taike introduce kuribole koishi aru tai khan laga Hindi to mon napuncha nimite sob manu ke entertain kuribo nimite naked dance kuribole koishi. Kile mane tai Naga manu ase koi kena report te koishi. Itu next morning te student pra hostel campus char kena Nagaland wapas aha pichete formal complaint file kurishi. Self-styled President Kuki National Organization PS Haokip pra likha kitab Zalengam to Nagaland Zeliang People Organization aru Kuki Inpi Nagaland pra reject kurishi. Press statement te NZPO President Kevipele Ehulung aru KIN President L Singsit koishe ki meeting time te members khan pra Zalengam laga kitab opor kotha kurishi aru etu kitab to object kurishi. Kile mane kitab te Peren district laga history to author laga imagination laga hisab te likhishe. Kote Zeliang aru Kuki manu Nagaland te thaka khan laga eku relationship nai koishe. Etu nimite right thinking manu khan etu kitab ke nalobole lage aru Nagaland etu duita tribes peaceful coexistence thaka to disturb nakuribole organization pra request kurishi. Manipur te dosta like-minded parties Congress pra lead kuri kena rally loi kena state governor Anusuiya Uikey ke memorandum submit kurishi. Tai khan memorandum te claim kurishe ki central aru state government Manipur laga ethnic clash to sai na dibole decision loishe koi kena janai dishe. Etu 10ta parties laga leaders former three time Manipur Chief Minister Okram Ibobi Singh pra lead kuri kena Governor ke log kurishe aru tai ke koishe ki Manipur te violence hoi kena 5 moina jai ase, hoile bi itya tak stakeholders kun logote bi bhal pra peace talks loa nai koi kena janai dishe. Tai khan janaishe ki central aru state government fail hua nimite local civil societies khan tai khan laga kam to kuribole koshish kuri ase koi kena janai dishe. Parties pra janaishe ki state government citizens khan laga fundamental rights, freedom of speech, freedom of assembly aru constructive criticism khan sob curb kuri di kena ase koi kena janai dishe. Etu 10ta parties pra memorandum te janaishe ki duita students Hijam Lingthoi Gambi aru Phijam Hemant Singh laga dead bodies itya tak bi recover kuri kena families khan ke hand over kura nai koishe. Etu ekla nohoi kena violence te mura manu bishi laga dead bodies itya tak mortuaries te ase koi kena janai dishe. Etu 10ta parties juntu te Aam Aadmi Party, Trinamool Congress, CPIM, CPI, Forward Bloc, RSP, Shiv Sena UBT, Janata Dal United aru Nationalist Congress Party tai khan pra government ke sob stakeholders khan logote kotha kuri kena violence etu opor lasting peace anibole janai dishe. Chief Justice of India DY Chandrachud aru Supreme Court laga collegiums laga recommendation loi kena Centre pra Manipur High Court laga judge appointment to issue kurishe. President pra judicial officer Golmei Gaipulshilu Kabui ke High Court laga judge appoint kuri dishe. Etu saal January te collegium khan pra Kabui aru alag ekjon ke Manipur High Court laga judge nimite recommend kurishe. Telangana te 23-year-old maiki student pra State Public Service Commission exams te bishi irregularities aru bar bar postpone hua nimite suicide kura karne Congress President Mallikarjun Kharge pra Telangana ruling party Bharat Rashtra Samithi ke condemn kurishe. State te hazar young aspirants khan ke Chandrasekhar Rao government opor ekdom gussa hoi kena ase. X te Congress President Kharge pra Telangana te maiki ekjon 23-year-old State Public Service Commission exam te irregularities bishi thaka nimite suicide kura opor mon dukh janai dishe. Kharge bi tweet te likhishe ki Telangana laga Congress government pra job calendar release kuri kena Telangana State Public Service Commission to UPSC laga line te 1 moina te reorganize kuribo aru 1 saal bitor te 2 lakh government post khali thaka khan fill kuribo koi kena janai dishe. Morning 10 baji te para shuru kuri kena sam 4 baji majote northern Gaza te para southwards te evacuate kuribole Israeli military pra public khan ke janai dishe. Etu rasta to koi dia time te eku diktar napai kena chola bole paribo koi kena Israel Defense Forces spokesperson Avichay Adraee pra X te koishe koi kena CNN pra report kurishe. Israeli army khan ground offensive shuru nakura agete Gaza City te thaka khan south te jabole Adraee pra koishe. Beach aru West Olive laga osor te thaka khan bi Daldul aru Al Sana streets te pra Salah al-Din aru Al Bahar rasta lobole paribo koi kena janai dishe. Civilians khan Gaza City te thaka khan south te thaka Wadi Gaza area te evacuate kuribole Friday din te IDF pra janai dishe. Sports news te 2023 Men's One Day International World Cup te sob manu anticipate kuri kena thaka India Pakistan laga match to aji Narendra Modi Stadium Ahmedabad te shuru hoishe. India laga team captain Rohit Sharma pra toss jiti kena tai khan laga arch rival Pakistan logote first ball kuribole opt kurishe. Opener Shubman Gill bi tai laga bimar te para recovered hoi kena match te wapas ahi dekhi paishe. Lakhs opor fans laga age te India bowlers khan pra tai khan laga performance dikhai kena etu report file kura time te 42.5 overs te Pakistan 191 te bowled out kuri dishe.